¿Qué tal el chocolate, Pepper? ¡Lleno de malvaviscos! Oye, Alexa, ¿por qué no nos cuentas de la vez que Oscar sacó soda por la nariz? Bueno. Erizo, cuéntanos una historia de fantasmas. No. Por favor, sí, cuéntanos una historia de Mejor algo más. ¿Qué? ¿Por qué no? Algunos de los campistas podrían no ser emocionalmente capaces de aguantar esas historias. ¿Quién? Ya somos grandes. Oye, ¿estás hablando sobre Pepper? Pepper, vete a dormir. Bueno. Estoy hablando de ti, Oscar. ¿Qué? Cuando te asustas, conviertes un miedo en otro y en otro. Es impresionante, la verdad, pero es un túnel de terror. ¿Recuerdas en Halloween que mi disfraz te hizo llorar? Eso fue hace mucho tiempo. Y ya no le tengo miedo a los abejorros. Si pueden todos los demás. ¿Y ahora qué hace? Olvidaste encenderla. Oh. El punto es que puedo aguantarla. Ok. ¿Quieren oír una de esas historias? ¡Sí! Del fantasma que vive en sus pastas de dientes. Me voy a dormir. Lamento haberte asustado, Oscar. No me voy a dormir por tener miedo. Estoy cansado. Oscar, tu corazón late súper rápido. No es cierto. Para probar que no tengo miedo, voy a lavar mis dientes con pasta de dientes. ¡Ja! Bueno, ya mi turno. Este es un cuento sobre un fantasma que vive en sus paquetes de chocolate. ¿Esa no es solo mi historia, pero con chocolate en polvo? Pero aquí eran 17 fantasmas. Esto es de locos. Me lavaba los dientes y un fantasma de pasta salió. No es gran cosa, pero deberíamos correr. No es miedo, es precaución. ¿Ves? Te dije que no podrías con una de esas historias. Tienes una imaginación demasiado activa, Oscar. No, es real, lo juro. Yo inventé ese cuento. Oscar, ¿qué es lo que haces? El fantasma dijo que vendría a buscarme y a apretarme. ¡Ah! ¡Ah! ¡Aprieta desde abajo! No puede ser real. Nunca van a ganarme. Son un montón de dientes podridos con patas. ¡Eso no está bien! ¡No puedo! Nunca se cepillan por 2 minutos enteros. ¡Un minuto es suficiente! ¿Por qué todo el mundo dice eso? Si creen que yo doy miedo, deberían ver el panfleto sobre gingivitis. ¡Toma esto! Caries. ¡Oh! ¡Ay, olvídenlo! Él no pudo salir de tu pasta, Oscar. Debe haber alguna otra explicación. No, de verdad salió. Como tú lo describiste. Oigan, lo probaré. Oscar, toma una lata de soda, solo por seguridad. Agítala y prepárate a rociar. ¿Listo? Sí, listo. ¿Mi fantasma es real? ¡Oscar! Cierto. ¡No! ¡Aries! Uf, eso dio miedo. Necesito un trago. Mezcla en polvo para chocolate. ¿Ah? ¡Malvaviscos! ¡Crema batida! Ahora sí somos muchos. ¡Bébanos! ¡Bébanos!